Los ntawm no ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv mas tub tshua hnub no kuj yog ib co kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Noo Phees los yog zos Liaj Kub Tsis los kuj tau muaj ib tug niam tsev los kuj tau tag sim neej tso peb tus tau tshua hnub no rau tus tag kis nyob hauv lub zos no xwb na. Coob npaum li no. Cov no peb tsis yog cov uas hauv qhua tuaj, cov no yog cov nyob hauv lub zos no sib pab xwb. Thaum uas yim coj mus zais tau na, cov neeg coob npaum li qhov nej pom no thiab tab tom yog hauv lub tsev niam phauj thiab tus txos dab thiab teb tsav lub cawv nws tab tom haus na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no tub tshua nyob thoob plaws lub qab ntuj no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej saib tag nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Txog ntawm no, daim ntawm no tsuas yog peb thaij coj los rau saib rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub tias peb tsev Hmoob yog tsev neeg Hmoob nyob rau lub zos ntawm no coob npaum li qhov nej pom ntawm no xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug.